n'ebigori byonsi. Mbia mwana sana omwanchi muliye bwigetaseni kia Ndizi TV nebiro binde nandengo kwaligania ase omurubulyo wense yoboncherelia twemanyie nare yagendete gokorekana ase sekta yoboncherelia annemono ase nsechi ya Kenya nabaigo chinse chiri cheisiko eritrene Frida Kerubo na chiri chitariki emeronge vere omutinyo mutangani omwako yiga wichi ribubere nemeronge vere na isato turochina matuko amakega matuko 11 oka atigaire erinde omutinyo yiga obekogwa kanse kurinde no mutinyi okobo mutambe butambe mutinyo January okobo mokongu sana ekero ebintu bunabono yiga asinse itu ya Kenya kero kuligerelia economy ya Kenya gose uchumi ya Kenya anigo erenkongu sana lakini kurinde ebintu byabere binge bigoncherelia somwako yiga anemona kerto gochakira ase sekta yechisemi ebintu binge byabere bigoncherelia anemona chingaki aborki wabakagero chikugura eskuru weekend abaiboli ekernatali techiro abaiboli mbagendete kuyaligani asengencho yokogora ebintu biri aborkigwa barachigotumika ase aboni chianga gose chi uniform mbagendete konia chi uniform chiabo asengencho abaiboli abange niko babere bagweso kyane nimono korobelia aborkigwa babo aso chikugura wechi skuru weekend nabagekero kuligerelia aborkigwa bali asensemo yechi boarding babete bakugura ebintu binge sana lakini kero kuligerelia asensemo ye sabuni nabayigwa mafuta nabayigwa erangi ebitabu ebine bintu biri bigotumekwa naborokigwa chinga kibakuyigura skuru ebyabere bikomenta ligoli moncho muliento kigosanga amange rinde ngomanye nare yabere kagoncherelia ase sekta yoboncherelia aboncherelia bali babere bakoreranga oboncherelia bwabo boiranirense eno nya bayiboli mbabwati enibo bakugura ebintu korende mbiroro bikobetereri ebira chigotumekwa kiralituko igo moncho muri karansaike elinde tosange asobwa mwili Italian Frida Kerubo kwaligani bene elinde twemanye amange kono mwancho muri ntete gokonyoria nga asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora gwetira Ndizi TV News Digital na baga asinsemo ya YouTube na bagotonyora gwetira Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyora gwetira www.ndizitv.or.ke Wego nabugusangana nche ekerengereri kyao wetera sina mbiriga base screen yawo omanyinga yokobwatia omorobeli koru naboigo ase sekta yobonchireri mindo kibiri kwarorire omwako yiga buno gachagete mbere bibi byabere bigonchireria ekero kuligereria ase sekta yechinyanya bonchireria bange babere bakoreranga obonchireria bwechinyanya bwabere bokoira nanse kero kuligereria no echinyanya bakuye korwase emigondo nigo cyabere kigokina ligori nande boigo nyanya bono iga nchiyo esengencho ya kichinyanyinga kineroro cheika kikaba kigo icurasi kikiro yekagera nga kibono iga cyerire kurumugondo igaba oncherere bechinyanya mbagendete korira sana ekero kurigerere naro ekero koira nabono iga asorogongo rwabusi abange babere bagosamure bituma bonekero kurigereria ligori lyo mochere actually lyabeteli gukina ligori kero kurigereria ebintu mbiroro bike biro bibire nira amagori ense lakini bono iga abantu bono buna basamurite bituma bono iga mbali kugura mochere iga bonchereria bo mochere mbagendete kurira sana asenge nchunga ebituma bya samuirwe binge abange bono no bukuma bakuri kero kurigereria matukali ya maiga ebituma mbigete omotorero shilingi 200 naboigo asensemo yabo nchoreria bebiasi abo nchoreria bebiasi bono iga at least rigori ndia bete likogwa akaro kurigereria nga bali kugura ebiasi chinga kisiri kya maega ebiasi na biro bimbigete omotorero shilingi 200 bono iga nabo kugura ebiasi omotorero ase chishiringi emyeyemo nemerongene goika emyeyemo nemerong'etano boigo twararije kuruchi county abali mimbaroro babete bagosimeka ebitungu asobonge kunende babere bakoreranga echiro yebitungu nero yabolire manchi murienda cyosanga ase oboime ekero kurigiria ense ya Kenya yaberege ko gekonya chi avocado
ntumete sorogongo rwa Gusii actually ngosime katoli chi avocado ne chinyinge ntumanyikanite kurwa sorogongo rwa Gusii amatoke ne chi avocado no guchinyora kurwa sorogongo rwa Gusii igo abonchereria bali babere bakoni chi avocado chiabo guchia chikampuni mense itu ya Kenya chikampuni nchiroro konyora gusino muchirio Nairobi wasini chinsema chichiathika chikampuni nchiroro konyora chikogora chi avocado chirichire chimbese bachikorosia amafuta n'ebintu binde bunebigo akorende ekero chikampuni echi chiagurire ebintu bunebyo ngoni bale guchia chinse chirichie isiko igo Kenya yabetege koero kyobokoreri obuya ase obonia bw'echi avocado kurinde gatie chinse chirichie avocado chabire chikwoniwa guchia chinse chisiko Kenya yaberige konia chi avocado guchia asenseri ya China tukaranga asemetinye tato ya etete Kenya yabetege korosi chishiringi chibilion isano na ibere wetera obonia bw'echi avocado kurende naboigo Kenya nero yaberige konia chi avocado guchia ase enseri ya Tanzania kurende nigo yabete omoichano monene ekero Tanzania yabani tigose yateneneti chikampuni chia Kenya kugura chi avocado chiri chimbese ase kili bagotebanga nigo etabwatitia machiko abene ase kugura chi avocado echo ekero kuriyeria ekambuni ya Kandia Fresh Company eyabetege kugura chi avocado gwetera middleman batabwati permit yo kugura chi avocado yomba bete bagotenenigwa bene ase ekero kuriyeria omowaziri w'oburimi kurwa sensemeri ya Tanzania abeteka kurwa oguchika kwa bene